Bek suvuq boldı Ural. Şu yılları suvuqlar 40 gradusqa yetti. Şu qadar suvuq. Adamlar burunlarını, qollarını buzlattılar. Ölümiñ soñu bek köp edi, ölüm. Aqşam yatalar er kes Uralda, ertenge semya yoq. Acı Asanova Suriye, birinci fevral, 35-nci yılı tuvuldım. Kefe şeerinde. Babam Acı Asanov Bormambet, Kirlevut köyli, Kefeniñ bir etrafında yaqın yerde köy bar edi bir vaqıt. Anam İslam İslam Terek rayonı bolğanmı, yaqın yerde Köp 30 köyü olğan. Anam Köp Köp 30 degen yerde tuvulğan. Anam aşhanada işlegen. Babam skladda işlegen. 41 keldi, bek balaban cenk başladı. O cenk Kefede bek köp boldı, Kefede. Keçeleri, kündüzleri bombardirovka oldı Kefe, Kefe yıqıldı. Men bek qorqa edim samolöt gü-gü degeninden. Qapılarıñ artlarına saqlanıp oturar ekenmen kiçkeneligimden. Babam birinci künlerden uruşıñ, cenkiñ armiyağa aldılar. Cenkke ketti babam. Biz qaldıq anamnen eki bala. Anam bizim eki bala qollarımızdan tutıp, to bir köyge barar edik, Kirlevitke alıp keter edi bu qorqıldılardan qaçıp, to Otuzğa yürer edik şaytip qartanalarda o yaqta, bu yaqta. Pek qıyınçılıq boldı. Pek açarçılıq ta keldi. Qorqu balaban boldı er kesniñ başında. 44-nci yıl keldi. 44-nci yılda bizim milletni bir qoymay evlerinden çıqardılar. Keç, erte saba saat beşte qapılar bek qağıldı. Biz qartanamnen edik. Qapılar qağılıp, Sobiraytes pyat minut dep bizge dört-beş soldat. Biz yuqudan yanıp cılap başladıq biz eki bala. Sobiratsiya etkenimiz kiyindik şo. Bir şey aldırmadılar bizge. Bir şey absolyutno. Men qartanam bir Quranını quçaqlap qartanam Qartanam 52 yaşında edi. Yanımızda evlerde de şunday adamlar çıqqanlar yolğa, turalar, baqıruv, çaqıruv, cılav, sıqtav. Maşinalar kelip bizni yüklediler, vokzalğa alıp kettiler. Balaban vagonlar bekliy edi bizni, mal taşığan vagonlar. Pencere yoq, qapıları bek yaman baqırıp açıla, taraqa-taraqa etip açıp yapalar. Poyezd kete, qarañğı yerler. Oturamız qarañğıda. Cılay er kes, er kes cılay. Eq qat ayallar bar, balalar, qartbabalar hasta ediler. 25 kün ketip, bir, bir nede stantsiyada sostavnı toqtatıp, eki yaqqa bölgenler. Yarısı vagonlar ketken Sredniy Aziyağa, yarısı Uralğa, Ural dağlarına. Biz Uralğa, Ural tarafına tüşkenmiz. Biz tüştik Kostromskaya oblast, Makaryevskiy rayon, Makaryev degen kiçkene şeer bar edi, Komsomolskiy lespromhoz. O meñiñ aqılımda tura, unutmayman iç qaçan. Bir evge, dört köşege dört tane qoranta yerleştirdiler. Bizim millet şu yaqtan bir-birine yardım berip başladı. Eki adyal bolsa birevini bizge berdiler. Tobanlar töşep, yatıp, üstümizge yapıp yatqızdı anam bizni, baqtı. Açarçılıq, qış keldi de, suvuqçılıq yavaş-yavaş. Qartanam qışqa zornen çıqtı, rametli oldı, 53 yaşında qartanam Meryem. Aşamağa şeyimiz yoq, aqçamız yoq, altınımız yoq, bir şeyimiz yoq. Çöllerge ketip, qartoplar cıyılğandan soñ, anam bizge buzlap qalğan nelerni alıp kelip, mında mevalarnı bizge atala pişirip, bizni şaytip baqtı. Babam keldi, azğana bizim evimizge endi yarıq, anam özü de hastalandı. Zornen cüre edi. Babam bizni baqıp başladı. O yer lespromhoz, dağlar kesile, splavlât, standartnıy kesilgen ağaçlar, reka Unja, pritok Volgi bar edi. Şunda babam işke kirip, bizni baqıp başladı. Men doquz yaşında birinci sınıfqa bardım o yaqta, Uralda. Arba yoq. Birevler eski arbalarını bereler, birevler bir sumkalarını bereler kitap qoymağa. Şaytip yedi sınıf bitirdim oquşta. Parik qardaşım rametli, onı ciberdiler oqumağa. Makarevda pedinstitutta sportivnıy fakultet bar edi, o sportsmenlikke oqup, oca oldı. O yaqtan onı morflotqa alğanlar, Baltiyskiy flotta, Kronştadtta beş yıl hızmet etti Parik rametlim bu instituttan soñ. Sekiz yıldan soñ bizni tavıp keldi uje Özbekistanğa. Men oquşqa baralmadım. Yedi sınıftan soñ srazu dağqa işke, les rubit, dağlarnı pıçqınenmi, baltanenmi yıqalar tereklerni, a biz onıñ suçkilerini parlaymız. Olarnı yaqıp, otlar yaqar edik, bek balaban otlar olıp yanar edi. Nu, şu işimiz şu oldı. 51-de işke tüştim, 51-nci yılı, 16 yaşındaman. Ana, 300 grammdan ötmek berip başladılar. Açtan ölmedik. 56-ncı yılı qarar çıqtı. Qırımtatarları lüboy yaqqa ketmege aqları bar, tolko Qırımğa bolmay dep, 56-ncı yılı. Babam ayttı, rametli, bu qarar uzaqqa barmaz, dedi, keteyik. Birer çemodan qolumızğa, men kiçkene çemodançik qolumda, men 21 yaşındaman. Yujnıy Alamuşek, Andijanskiy oblastta, posölok gorodskogo tipa. Biz onda bardıq Nazım aqam evine, on kişi boldıq. Bir-eki ay onda yaşap, kibitka, kiçkene eki köz kibitkada yaşay ediler, özleri sığmay, bizni de alıp, bek qıyınçılıqlarğa tüştik, Özbekistanğa kelip uje suvuqlardan. Özbekistan 40 gradus sıcaq edi. Pamuqqa quvuldılar başından. A biz cıyma bilmeymiz. Ögreteler pamuq cıyuvnı. Qaytıp cıyılacaq pamuqlar. Sıcaq. Suv yoq. Arıqtan suvlar içemiz. Arıqtan baqalar cergen suvlarıñ tınıq-tınıq dep aruv yerlerin içemiz. Tatarlar toplanıp, stroitelnıy bir brigada açtı. Qurulışqa işke kirdim. Onda kirgen kişilerge kvartira bere dediler. Eki etaj üy qurdıq, nasılkanen kerpiç taşıymız. Bek ağır edi iş, bek ağır. Aşağıdan ekinci etajğa çıqarıp. Soñ yavaş-yavaş spetsialnostke ögrettiler, ştukatur-malâr oldıq. Dörtünci razrâdnı berdiler maña. Batalo Nuzetke men evlendik desem boladı. Filial açtırdılar, filial Kokandskogo neftânogo tehnikuma dep. Men srazu kirdim, biz oquymız aqşamları, kündüz işlep kelemiz, aqşam oquymız. Men neftânoy sistemağa öttim, issledovaniyege. Mınaday dinamograf, yaşik, 12 kilo köterip, qırlarda, adırlarda cürip, nasoslar, skvajinalarnıñ işin bilip cürdik. Şunday spetsialnost edi. Men şu laboratoriyağa işke kirdim. Ana şunda işim laborant, tehnik spetsialnost dep bitirdim. Tehnik, laborant-himik bolıp işledim 40 yıl. Qara yağ çıqtı, gaz, suv. Beton, tsement, şularnı biz analiz yaptıq. Bek interesnıy iş edi. Anam rametli oldı birinci. Anam 54, 74-nci yılı rametli oldı, insult oldı. Babam uruştan kelgen soñ 75 yıl yaşadı babam. 2001-nci yılı men işim bitirdim, toqtattım. 51-de kirdim, 2001-de Toqtattım. 50 yıl raboçiy stajım bar trudovoyda. Yahşı niyetlerim bar edi. Birinci niyet, Qırım ana yurtuna qavuşmaq. Ekinci niyetim, balalarıma aliy malümat bermek. Meni oqutmadılar. Aliy malümatlı boldılar episi, Allağa biñ şükür. On bir torunım bar, beş tane torunçem bar. Endigi niyetlerim şu, balalarnı körip, oquşlarını bitirip, quvanıp yaşamaq. Torunlarıma Qırımda yaşamaq nasip etsin.